Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo, so saya salam satu hobi Oke, okay, sahabat so saya kali ini saya mau coba untuk membuat sebuah gerak dasar ya, dari jenis pahlawan bonsai beringin ibrik ya Ini dulu saya dapat ini cukup lumayan ya Ini usianya sekitar dari dapat dongkelan ya Dari dongkelan kecil ini nah, Saya cabut itu kurang lebih sekitar 7 bulan yang lalu. Jadi perkembangan seperti ini. Ini saya masih taruh di polybag ya. Nah, ini bisa diangkat dan bisa-bisa Cuman nggak saya angkat saya berikan dulu supaya apa uh, dia lebih cepat aja pertumbuhannya ya. Jadi di sini karena apa untuk cabang-cabangnya ini sudah waktunya kita arahkan ya kita khawatir uh, supaya kedepannya lebih bagus jadi di sini mohon maaf saya Bapak, ya mungkin suara saya agak terganggu <coughs> terganggu karena suara tenggeret ya mungkin lagi musim tenggeret jadi agak eh, kencengan suara tenggeretnya ya jadi dengan karakter batang seperti ini twin ini ya twin kita mau coba kawati eh, supaya kedepannya dia lebih bagus dengan karakter batang seperti ini ya ini batang utama misalnya ya ini juga batang di sini kita bikin mahkota e, double mahkota ya satu mahkota di sini dan satu lagi mahkota di sini ya ini enggak saya potong ya cuman kita khawatir saja supaya kedepannya dia e, lebih bagus lah ya. Oke sobat saya jadi dengan gerak batang yang seperti ini ya gerak batang yang seperti ini kita coba untuk mengatur ya arahnya ya, jadi begini kita arahkan supaya terlihat lebih bagus ke depannya ya. nah, dengan cabang-cabang seperti ini nah ini kita coba untuk arahkan nah ini tangan nah, nanti bisa kita buat yang di sini ya supaya dia lebih bagus ya ini terus di sini juga hmm. oke okay. untuk jenis bahan bongser yang satu ini ya jadi dia ini nggak mudah patah ya asalkan nggak terlalu tua banget ya kalau tua kalau seperti ini aja dia ini masih mudah untuk kita tekuk ya jadi nggak mudah patah hmm. oke okay. Oke saya ya. untuk jenis tanaman pasir beringin ini ee, beringin ibrik ya untuk potong-potongan seperti ini <tuh> itu kita tancapkan saja ya e, dia juga cepat tumbuh ya nah, kita tancapkan e, kita buang daunnya nggak masalah ya kita buang daunnya nggak apa-apa nggak kita buang juga nggak apa-apa ya kita buang malah dia lebih e, bagus ya lebih cepat untuk tumbuh kalau kita buang seperti ini. Hmm, jadi beringin ipek in ini bisa kita operasi dengan beberapa jenis tanpensi yang lain, contohnya seperti beringin kima. Nah, tapi di sini kita juga harus lihat ya, lihat batang, kar uh, corak atau warna daripada batang ini sendiri, ya. Karena beringin nitrik ada, uh, setahu saya sih ada dua ya, ada beberapa mungkin. Setahu saya ada dua jadi ada yang warna seperti ini ya agak hitam ya terus hitam kecoklatan ya terus ada lagi yang warna putih ya itu atau, atau silver ya nah, jadi kalau kita mau okulasi jenis bahan bonsai beringin kita lihat corak atau warna dari bat, batang, daripada batangnya ini sendiri ya kalau warna batangnya ini hmm, tidak sama dengan yang akan kita operasikan ya jangan satu saja ya nah, nanti kedepannya malah kurang bagus ya nah kedepannya kurang bagus karena apa semuanya ini batangnya warna eh, coklat seperti ini ya kita operasi dengan bering nitrik eh ini jenis beringin yang lain yang warnanya eh, silver atau keputih kubut putihan ya maka nah, nanti kedepannya kurang begitu bagus nah. jadi sini kita bikin ori saja punya saya ini ya sebenarnya ada dolar ya cuman warnanya pun juga sama sama cuman di sini saya bikin ori saja ini hmm, ya kita bikin ori biar nanti kalau kita oplasi itu enggak tumbuh-tumbuh daun lain ya hmm. kalau saya sih seperti itu jadi di sini kita bikin ori saja seperti ini Nah, kalau nanti kedepannya kita arti juga Untuk artinya kurang lebih seperti apa Hasil dari kota programan mesin oke okay, sobat bonsai ya, jadi ini kurang lebih seperti ini untuk bentuk awal atau gerak dasar daripada jenis bahan bonsai beringin nitrik ya beringin uh, dan kedepannya sini kita buat dia ini untuk tingginya sekitar berapa ya, nah segini uh, kurang lebih sekitar 35 jadi ya, untuk nantinya kedepannya untuk tingginya ini sekitar 35 sampai 40 cm ya nah, 35 sampai 40 tergantung nanti kedepannya kita coba untuk uh, olah ya kalau memang dia ini bisa lebih pendek kita pendekin lagi nah, sementara seperti ini dulu ya uh, untuk gerak dasar daripada program uh, jenis pangan bonsai beringin mini -brick dengan batang yang seperti ini, jadi ini twin, ya. twin, nah, jadi kita harus ee, membuat dua buah mahkota di sini ada, di sini pun juga ada, ya. Jadi nanti kedepannya di sini cuma terus ke atas sedikit ya, cabang yang ke sedikit, tapi kebanyakan dia ke sini yang panjang, ya. Supaya nanti ee, cabang yang di sini yang di belakang itu e, bisa lebih terlihat. Makanya di sini kita coba untuk atur seperti ini ya. Untuk batang ini cabang yang ini supaya bisa terlihat. Nah. Oke. Okay. Kurang lebih seperti ini dulu ya. Nanti kita coba update juga untuk perkembangannya e, hasilnya kira-kira seperti apa. Nah, dan akar yang seperti ini kita coba untuk e, tanam juga. Ini akar-akarnya seperti ini saja saya jadi tidak juga ada akar yang seperti ini. Nah. Akar seperti ini kurang bagus ya. Jadi kita coba untuk arahkan dia. Ini kita potong. Ya. Untuk akar ini kita potong, terus kita arahkan. Dan ini saya juga mau coba ya, apakah akar ini dia ini mau tumbuh jika kita potong di sini ya? Katanya sih kalau dari batang seperti ini ya, kalau di sini kita potong akar ini mau tumbuh tapi eh, sepengetahuan saya untuk jenis bahan pose digus ya itu akar kalau nggak kita okulasi dia nggak mau tumbuh Oke masih ya. Jadi untuk hasilnya kurang lebih seperti ini. Untuk e, gerak dasar daripada jenis bahan bonsai beringin beri ya. Nah ini akar sulutnya kita bersihkan dulu ya. E, supaya dia lebih fokus sama yang ini aja ya. E, ini udah kalau menurut saya sih sudah cukup lumayan bagus ya dengan gerak yang seperti ini. Ya. Kayak formal cuman dia ini eh, kedepannya seperti ini di sini ada mahkota ini juga ada mahkota pendek ya ini kita bikin mami saja mungkin ya kedepannya oke okay, sobat saya jadi untuk hasilnya kurang lebih seperti ini ya jika sobat bonsai punya jenis bahan bonsai dengan karakter batang yang eh, hampir mirip dengan ini ya kita bisa membuatnya seperti ini ya dengan eh, karakter batang yang tumbuh seperti ini, ya jadi ini double intinya twin, ini batang utama, terus ini ada tumbuh lagi cabang, kita bikin batang itu juga, terus di sini mahkota, ya, mahkota kecil, sini agak panjang ya, ini mahkota utama yang besar, ya, ini, pohon utamanya yang ini, oke kurang lebih seperti ini untuk hasil program kali ini, mudah-mudahan bisa bermanfaat, bisa menginspirasi khususnya buat suatu bonsai yang suka hmm, dalam pembonsayan ya apalagi saat bonsai yang di tempatnya banyak sekali jenis tanaman ini ya beringin ibrik untuk daunnya seperti ininya daun nah, daripada beringin ibrik ya hmm, jika banyak apalagi yang ukurannya besar saat masih coba cari nah, ini bisa kita jadikan bonsai yang bagus kedepannya oke terima kasih untuk sobat yang sudah menonton video saya kali ini jangan lupa untuk like share komen dan juga subscribe nya Agar sobat saya tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya. Terima kasih. Sampai jumpa di video saya yang berikutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.